itu belakangnya. Kenapa licin Ki? Mama, nih kan dulu kita bahasa sore setengah dia bilang, Mama, Ki apa? Dia bilang ada yang licin-licin kita pegang. Dia bilang begitu, dia bilang apa? Dikasih menyalam itu lampu, dia bilang tidak ada. Saya mungkin sudah tidak asing lagi yang saya selalu bercerita tentang, dan henti-hentinya saya cerita tentang mistis. Dan itu yang masih dialami dengan keluarga saya. Waktu masih kecil ya, waktu masih kecil itu kan bapak saya dari ini, ibu saya dari Sulawesi Tengah, aku tuh dari Sulawesi Tengah. Sebenarnya sih orang Bugis tapi merantau di Sulawesi Tengah. Terus saya sampai SMP di sana. Terus ini kebetulan bapakku itu tinggal di ini daerah Pagimana. Ada satu perkampungan itu namanya Pagimana, kota Pagimana. Jadi kebetulan itu kan kita ceritanya bukan penduduk situ, tapi bapak itu kan ceritanya swasta. Jadi kita dia buka usaha di situ, di Pagimana. Jadi waktu itu kita dapat beli rumah itu, satu rumah itu. Jadi waktu itu bapakku beli rumah, kita tidak tahu kalau itu rumah berhantu yang kita beli. Jadi itu selalu terdengar awalnya, kita pikir itu bukan di rumah situ yang kejadiannya, tapi rumahku itu yang sepotong itu belakang dapurnya itu kayak batu, sepotong kayak gunung begitu yang dibikin. Ada kan gunung-gunung itu biasa di belakangnya itu kan gunung. Jadi ada batu kayak mungkin batu hidup. Nah itu yang masuk ke rumahku, di dalam rumahku itu yang dapurnya ada sepotong itu batu yang di dalamnya ya. Nah di batu itulah yang berhantu. Jadi kita sangka, tapi kan ceritanya bapakku tuh mungkin tidak percaya dengan hal-hal mistik begitu. Jadi ada itu di belakang dapur itu kayak batu besar, batu yang ya mungkin kayak batu hidup lah itu batu. Jadi sepotong itu dapurku, tapi ada di sebelahnya itu ayunan. Tapi kalau malam itu bunyi ayunan, kik kik kik. Itu ada bunyi ayunan itu di sampingnya. Jadi tapi kita pikir itu di sebelahnya, tapi di sebelahnya itu rumah kosong. Sebelahnya itu rumahku, ada tetanggaku itu kosong rumahnya. Tapi jadi ini bapak aku sering makin dengar itu kayak ayunan tiap malam tik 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 bunyi begitu, tapi tidak ada yang pakai itu ayunan. Jadi dia bilang bapakku, mungkin orang di sebelah itu ayun ya lama-lama begitu. Mungkin karena terbiasa kita dengar itu, jadinya kita tidak takut. Tapi suatu hari ini kita tidur semua, terus ada selalu suara kayak bayi menangis. Ada suara bayi menangis. Tapi kan dulu itu kan kalau kita maksudnya orang kan hemat lampu di kampung. Ya hemat lampu. Jadi kalau kita kan biasa itu gelap. Dikasih gelap orang tua dulu. Kita kan enggak terlalu suka yang terang begitu kalau mau tidur. Jadi dimatikan lampu. Jadi ada itu suara bayi. Jadi kita cari itu suara bayi apa? Maksudnya itu bayi menangis? Iya, bayi menangis. Tambah kita kasih dekat itu di batu, tambah itu suara bayi itu tambah keras suara menangisnya. Jadi tidur disuruh semua tidur. Jadi kita tidur semua. Jadi bilang bapakku tidur semua. Bapakku itu mungkin ada juga dia tak tahu begitu. Jadi tidak lama berhenti tuh berhenti kita dengar itu orang menangis. Tidak lama begitu. Besoknya kemudian sudah pagi kita cerita itu, bilang di mana itu ada suara bayi tadi malam yang kedengaran tuh. Tapi kan kita masih kecil semua. Saya kan maksudnya bersaudara itu cuma beda 2 tahun 3 tahun begitu. Jadi kita ngumpul kita cerita, bilang kau dengar juga suara bayi tadi malam? Bilang iya saya juga dengar suara bayi. Dia bilang itu kakakku, iya kenapa tambah kita dengar itu mendekat di dinding batu itu. Dari situ asalnya. Jadi di sebelahnya rumahku itu
kan itu orang dulu tuh kan mungkin masih susah tuh kayak sumur. Jadi tapi memang itu di daerah Pagimana itu Sulawesi Tengah itu dia suka ada kayak mata air. Mata air itu orang pusatnya di situ, biasa orang mencuci. Tapi maksudnya kan biasa 5 rumah di situ semua. Toh pusatnya itu orang mencuci di situ, orang ambil air di situ karena itu mata air tuh jernih sekali. Tapi kita di dalam gua. Di dalam gua itu ada air, mata air di situ. Tapi itu kalau hari Jumat itu merah airnya. Kan orang di sana itu kalau bilang baspok itu, spok itu ceritanya basetan. Kalau bilang kayak begini, jangan pergi di situ, baspok itu spok artinya basetan. Jadi kan selalu Maki bilang kalau hari Jumat itu baspok. Toh, jadi kalau diingat itu bilang kalau hari Jumat kita tidak boleh pergi ke situ karena baspok. Biasa tuh tiba-tiba airnya darah mengalir itu warna darah. Warna merah itu jadi mata airnya tuh merah. Baru tidak lama Maki itu biasa mencium Maki itu awal-awal kita belum tahu. Tapi lama-lama begitu kita dikasih tahu bilang jangan pergi hari Jumat deh, di situ ada baspok gua tempat air mengalir itu. Jadi kita bilang jadi dilarang pergi situ. Tapi tidak bisa juga karena di situ pusatnya orang mencuci ambil air. Seandainya mungkin kayak dulu ada ledennya ada begitu mengalir air. Tapi ini pusatnya memang di situ, berapa rumah di situ semua pusatnya. Jadi tidak lama begitu malam lagi, setiap malam kan ada yang kasih takut Ki. Jadi tidur Ki lagi, tapi kan orang dulu tuh kan pakai kelambu. Jadi kita itu pakai kelambu. Sekalinya tidur Ki, ada yang lagi tuh suara bayi yang menangisnya yang begitu tuh. Jadi kita dengar kenapa ini kakakku tuh tidur Ki, dilewati sama bayi. Ada bayi yang begitu melangkah di perutnya kakakku itu. Dia pegang pasti begini, dia kasih begini tuh, dia tutup matanya, bilang ih kenapa licin Ki. Kagetku. Terus ini dia bilang begini tuh kakakku, kenapa ini licin licin dilewati tuh perutnya kakakku. Ceritanya takut Ki. Jadi biasa itu dalam tempat itu naik Ki semua di situ karena takut Ki. Kalau ada itu suara bayi lari Ki semua pergi di situ. Menyatu Ki di situ bersaudara. Yang lama aku pingin mau di tempat tidur malah biar Ki di sini takut Ki dengar itu suara bayi tambah yang menangis keras itu tengah malam. Tapi satu rumah kita jangan dengar Ki. Dan dalam satu rumah ternyata itu di batu itu pusatnya itu yang baspok itu ya suara tangisan. Jadi dilewati itu perutnya kakakku begitu. Dia pas sempat pegang itu kakinya, pahanya. Dia bilang begini, ih mama. Dia kan dulu kita bahasa Sulawesi Tengah dia bilang begini, mama, siapa? Dia bilang ada yang licin kita pegang. Dia bilang begitu, dia bilang apa? Dikasih menyalam itu lampu. Dia bilang tidak ada. Tidak ada ini bayi. Dia bilang ada lewat di perutku. Baru anak-anak menangis. Saya sempat pegang itulah pahanya. Dia bilang begitu. Jadi malamnya begitu lagi. Selalu begitu tiap malam kita dikasih takut sama itu suara-suara bayi. Jadi kalau malam itu kita siap-siap ceritanya kan selalu ada itu suara bayi. Kita dengar orang menangis dari dalam situ. Jadi ini besok malamnya malam Jumat. Besok malamnya itu malam Jumat ada itu lagi bayi muncul. Kita tidak tahu apa masalah apa itu dalam situ. Kenapa misalnya selalu muncul bayi jin mungkin mungkin ada kejadian itu. Apa yang sebelumnya saya yang tinggal di situ mungkin. Jadi begitu lagi. Jadi dilewati itu semua. Itu bayi lewati ke semua kayak belut itu bayi dipegang begini licin. Jadi ada berbekas di itu bilang bekas-bekas jalan kita dilewati kita dilewati dengan bayi begitu. Merinding Kak dengar cerita Ki. Jadi sekalinya itu dibilang sama bapakku, enggak apa-apa gitu. Biasa Ki lagi tuh kalau memasak Ki. Memasak Ki di dapur itu suara orang menangis.
ternyata itu rumahku lama mi tidak ditinggali, rumah lama sekali tidak ditinggali. Mungkin ya di situ mi tinggal hantu, iya, ditinggali makhluk halus. Karena kalau pagi itu bunyi itu di sebelah rumahku. Di sebelah rumahku bunyi itu orang main ayun. Tuh ada tuh biasa apalagi ayunan yang besi itu. Toh itu biasa. Cik kik kik itu sirene. Sirene itu. Ada tuh kik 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 begitu bunyinya itu ayunan di sebelah. Biasa kalau begitu biasa bapakku bilang. Biasa begitu itu bapakku bilang. Ada lagi yang ganggu gitu kalau begitu. Diganggu lagi sama Tapi menjadi kebiasaan karena kita selalu sering diganggu, akhirnya menjadi kebiasaan. Baru itu juga ceritanya juga itu lubang itu yang mata air itu orang pernah bedeng orang dibunuh apakah di situ, pernah ada orang dibunuh di situ. Tapi ndak bisa orang karena memang pusat tempat itu orang ambil air isi di jergen, orang bawa ke rumahnya di situ di lubang itu. Jadi kalau hari Jumat itu orang sudah tahu bilang jangan pergi ke situ, itu ada air baspok itu di situ, jangan pergi di situ kalau hari Jumat. Jadi kalau mau itu pergi Jaki kalau pagi-pagi rombongan ki. Oh iya, rame-rame. Rame-rame ki ambil air, rame-rame ki mencuci. Tapi kalau siang jangan ki harap pasti itu dia ki atau apalagi kalau mau masuk bilang Jumatan orang. Mulai itu merah airnya keluar. Tapi tidak lama begitu ada kejadian di atas bukit itu konon itu di situ ada orang dibuang turun itu ada di sumur iya. Kejadian dulu itu sebelum kita tinggal di situ di bagaimana itu ada katanya itu di sumur itu orang dibuang di situ dibunuh. Baru dikasih naik. Tapi biasa itu karena kita mungkin juga masih kecil, kita biasa lihat turun itu ke bawah, kita teriak siapa namanya yang meninggal, kita panggil tuh namanya yang meninggal. Ada pantulan suara bergema. Iya, bergema tuh suaranya karena ada pantulan suara. Karena dasar kita masih kecil tuh kita panggil begitu namanya itu orang yang meninggal di bawah. Berhenti. Iya, karena masih kita andaikan ditahu juga mungkin kita masih takut nih. Jadi begitu itu yang di atas itu. Kenapa itu tidak lama ada gempa kan di sana itu sering gempa juga. Jadi dia gempa itu tertimbun gitu yang rumah di atasnya itu lubang itu ada rumah di atas itu yang runtuh ke bawah. Jadi runtuh mungkin karena lubang apakah juga di situ. Jadi dia runtuh ke bawah. Di situ dia tertimbun. Tertimbun satu rumah itu meninggal satu rumah. Kejadiannya. Pantas mungkin itu termasuk bayinya mungkin. Iya mungkin itu juga. Ceritanya dia begitu. Karena itu rumah yang di atas bukit gunung-gunung, ceritakan di sana itu berbukit-bukit itu. Jadi rumahnya itu ndak rata. Iya, ada yang di atas begini, ada yang di bawah. Dan di situ baru sumber air mata airnya itu mata air dari bawah pegunungan kan? Iya. Iya, begitu. Jadi di situ konon kabarnya itu ada rumah yang tertimbun di situ satu rumah. Tertimbun satu rumah. Jadi ada datang berkunjung iparnya bapakku saudara mamaku kan. Iya. Jadi datang ke rumah. Tapi dia itu maksudnya juga baru datang itu ke rumahku kalau maksudnya dia berkunjung kan dia daerah tinggalnya itu dia daerah Lukmangga itu iparnya bapakku. Terus mamaku datang dia berkunjung. Terus dia lihat-lihat itu rumahku, dia bilang seramnya nih rumahmu. Dia bilang begitu. Dia langsung bilang, seramnya nih rumahmu. Dia tanya sama mamaku begitu. Seram sekali rumahmu ini. Jadi kita bertanya-tanya sama dia, ceritanya kita akrab sama dia. Jadi kita bertanya-tanya bilang, kenapa? Dia bilang, ini kayak sekali nih anunya karena baru kak masuk itu hawanya kayak panas saya rasa. Toh tidak lama begitu istrinya kemasukan. Kemasukan di situ di rumahku, kemasukan gitu istrinya. Jadi dia ceritanya itu dia ceritain tanteku itu cerita-cerita biasa bagaimana kalau orang baru ketemu cerita sama mamaku. Jadi cerita begitu dia ketawa-ketawa. Ternyata orang kemasukan. Di waktu ketawanya itu dia kemasukan. Jadi kita ini anak-anaknya
anak-anaknya ceritanya saya bersaudara begitu, dekat-dekat dari situ ceritanya kumpul sama itu orang tua kan biasa itu juga nimbrung ke situ dengar cerita orang tua. Jadi duduk makin di situ dia. Ternyata dia ketawa-ketawa sama kita, bukan ketawa biasa. Ternyata dia begitu ketawa sama kita. Jadi kita tuh enggak mengerti juga bilang dia ternyata orang kemasukan. Dia langsung bilang, lihat makin itu semua. Kenapa ini tuh? Nanti itu dia ketawa keras itu kemasukan begitu, lompat makin semua lari ki, terhambur gitu masalah bilang. Baru ditunjuki kayak begini toh. Dia lihat ditunjuki satu-satu. Saya ini bersaudara kalau ditunjuk satu-satu begini toh. Suruh kita duduk. Jadi duduk makin di situ. Dia bilang, "Kau kesini itu harus kau permisi." Dia bahasa di sana toh. Dia bilang, "Kamu ini kalau kamari, kamu permisi. Kamu bilang kalau ini rumahku." Dia bilang begitu. "Ini rumahku." Dia bilang begitu. Jadi duduk ini semua dengar kita tapi ditahan ki, takut ki tuh. Takut ki sama tanteku kan ternyata dia orang kemasukan. Dia bilang, "Kamu datang ke sini, kamu permisi. Ini rumahku." Dia bilang begitu, "Ini rumahku, tempatku." Dia tunjuk itu dapurku ke dalam. Tempatku itu. Dia begitu. Tempatku di sana. Jadi bilang begini, iya. Kan cerita kalau orang makhluk halus itu harus didengar ceritanya, tapi kita ndak usah ikuti. Toh kan dia juga makhluk lain toh, dunianya kan dia lain, dunia tak juga kita lain. Jadi dia bilang bapakku, "Oh iya, kita sudah tahu Mi, bahwa kau yang di sini penghuni sebelumnya saya, kau yang tinggal di sini." Dia bilang, "Iya, jangan di sini mengganggu, jangan baribut." Dia bilang begitu, "Jangan mengganggu, jangan baribut di sini ya." Tapi dia begini-begini ketawa. Dia miring-miring itu, sambil miring-miring itu anunya. Kita sangka itu tanteku itu cerita. Tidak lazim begitu. Iya. Tidak biasa. Tidak biasa. Ternyata itu tanteku menyimak itu ceritanya itu dia bersaudara, cerita baku ipar di situ cerita sama bapakku, mamaku sama ini. Dia ternyata orang sudah kemasukan. Dia ketawa-ketawa begini, dia lihat begini. Dia lihat ke satu-satu, kita itu dulu di situ. Nanti dia ketawa begitu. Dia ketawa keras itu baru kita lari. Baru dia bilang, "Jangan. Kamu jangan lari. Sini. Duduk, situ duduk." Jadi kita duduk pergi ke orang bersaudara situ duduk dan namanya, "Kamu kalau ke sini tuh permisi. Jangan ribut. Ini sampai rumah ini. Saya mbak tinggal di sini yang pertama. Kamu cuma datang kemari, tapi kamu jangan bising, jangan baribut. Namanya juga kita bersaudara berapa orang." Jadi bilang begini, almarhum bapakku ngomong begini, "Oh iya kita tahu Mi." Dia bilang, "Itu sana rumahku di sana itu. Rumahku itu di dalam." Dia bilang begitu. Dia bilang ada anakku sama-sama saya di situ. Baru Mi kita mengerti kalau ini bayinya mungkin ini. Itu Mi. Dia punya bayi kecil. Itu Mi itu yang di situ yang di batu itu. Iya, yang sering datang toh. Iya. Dia bilang saya di situ tinggal, dikuburkan di situ. Di situ tempatku itu, di batu itu. Begitu menunjuk ke dalam. Jadi kita kalau memasak harus rame-rame. Kalau masak di dapur itu kita harus rame-rame masuk di dapur, karena kalau sendiri orang masak pasti takut. Karena orang sudah tahu kalau tempatnya di sini ini Jadi biasa itu kita main-main, kita tidak mengganggu, kita cuma masak begitu. Kan dia sudah kasih lihat itu wujudnya lewat ini iparnya mamaku. Iya. Demikianlah itu cerita saya yang waktu saya tinggal di Sulawesi Tengah. Itu kejadiannya real terjadi sama keluarga saya waktu saya masih umur SMP. Begitu cerita saya. Demikianlah tadi kisah dari narasumber yang cukup menarik dan mencekam. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.